Pini la so video long nali tumpa nang ke than ponji labangke. PM Kisan 17th Installment komantu sinangka chithabjima lapen new apply akimi koson ma lapen beneficiary status koson si kachilang nangjima EKYC koson si claim nangjima la so puthak ethethini la so video long nali tumpa nang than pachini ponikpo lapen nali tum labangso YouTube channel long jongsi nang kahumri milang polte subscribe krepin pane nali tum dam igderenon muafit nali tum kenang sota thek laso YouTube channel labang ke nali tum subscribe igon adung het belar janta theklongi hodasta me nali tum tenine pin pen berpon igdernon lapen laso video nali tum tilang pen ninging sampolote comment icp gon lapen videos tame nali tum share igon karbiang long ras tame palang ignang lapen pachini ignang tangte pathiek pen non PM Kisan APHUTHAK le lang polonang lapen chethan polonang tang de non pathiek pen chethan polonang 17 kisti mate 17 installment abang komantu ade se nalitum ekona longka chethabji lapen komantu se ali kilong jima labang so puthak non chethan polonang lapen puthot non government hin pestame dak kedam tang hot anne bang phitum ke apply tang tum ta do ta hai lapen ha alang litum pending jong se do bom lang por non bang ke nalitum matha nang nelo non bang ke government hin pen nalitum stame ke apply dun tang do pol den accept la pol lapen nalitum apply lelang pol te ka apply ya puthak stame government hin pen non people ni gelo mate non bang ke apply sitame hafta isi ansiking hong nang chatpo lapen nalitum application bang alang litum na accept tu lapen koson se online ka apply ning mala so puthang stameni likidam tang a video along stameni li than pachini pon iglo nang litum hala so video lang le lang polte video kijut molom nang litum thek pon long ikpo lapen ka apply tang tum ka apply tang lapen amen ki do tum ta ali jong se long dun delang polte nang litum stame EKYC bang claim lote nalitum la soli bang long dun ikpo lapen 16 installment ka chethap labang ke honorable prime minister in pen ka release pon labang ke 16 installment labang ke 28 February 2024 hala sor ni si release pon lo lapen ko anan si nalitum la so PM Kisan ale kilong dun ma nalitum la comment along nang piingon ni lista me chining tungduk jenalitum account along kon ana tangka CPM Kisan atangka bangke nalitum kilong dun ma lapen nalitum online jong se apply pul la so a website long wang ignang pul so website la bangke nalitum Google Chrome long le dampen stame PM Kisan tolote nalitum long pon ikpo kali pule nalitum direct link long exi la bangso video description along nalitum lang igde non das tame direct link long ikpo la so link long berol nalitum a mobile no laptop screen long non ajar lang no la son non nalitum thek long bom arjana son thot thek long po jong si nalitum PM Kisan long nang limen do la pe nalitum ale long dun de dat pulte nalitum la KYC bang ke claim nang ji kedang sot EKYC lapen nalitum la swali long dun depin lang lapen apply dun depin lang jong si apply dun ji pulte nalitum la new farmer registration along nalitum ber dun egon lapen kapre ka so nalitum update ji pulotang te nalitum update ikme lapen ke apply tang atum stamen know your status nalitum status bang ko anang deng sikelema labang so puthak jong si nalitum chining tung polte la know your status podem ber pon egon lapen non beneficiary list mate nalitum PM Kisan long nalitum amen doma vema puchelang example nalitum la beneficiary list doi rasodim ber engon lapen district nalitum state block la select lo te plotang te nalitum langlong ikpo lapen ko son se kelang nei mala bang so puthas tame nili nalitum afan video na 1p kelok kedam tang host tame nili upload pon iglo nalitum langle lang pute lang dam ingon lapen name correction as a par Aadhaar jong se Aadhaar long ke do lapen non la PM Kisan long ke do amen for example the correction ji pul nalitum la dak pen stame nalitum correction pon on lapen online refund labang ke son la PM Kisan labang ke service ki do tum long le jong se service do tum stame bating ni pidat pen amen dudun ko lapen ali long dun bom pul nalitum labang sole nalitum kilong ana tangka nalitum dak online ben refund pon tume lapen laba so website long nalitum chinni pulte nalitum play store long dam ben stame down PM Kisan mobile app ta long exi nalitum hodak ben stame install pon ikme
Lapen nali tum jong si KCC form nang example te la so website long wang pen stame nali tum dak pen KCC form make nang litum long pon ikpo. Lapen putho chithan pon lonang non 17 installment abang kuman tuar det mate kuman tuar ni sinang ka chethap jima labang so puthak non lang pon lonang lapen chithan pon lonang lapen nali tum online kay fly ji pulotang te copy pia document sikinang jima labang so puthak stame ni linon nali tum manang than dun pachini ponik po longle porta dunang po lapen bank account lapen aadhar card laki thom bang nali tum are deng du igwek nang po online fly fan offline jong si fly pulote nali tum longle porta wistame alang litum bang accept on po offline pulote lapen offline of forms tame ni likidam tanga video long nali tum panang than pachini pon iglo lapen ka fill up ni ya process tame nali tum panang than pachini pon iglo lapen puthot non lang pon lonang kuman tu date sila 17 installment mat 17 kisti bang angka chethai mal bang so puthak chethan pon lonang lapen 17 installment ka chethap zia det bang ke dak lason ke tok pon dolo the 17 installment of the PM Kisan scheme is accepted to the follow the establishment pattern or of releasing installment every 4 months tentative accepted in June July hala sochi closing litum long ponik po June last molam kalite July 1st molam June last week kalite July 1st week molam sinalitum ekonong stamina la 17 installment atangka ba nalitum ekonong stamina ang jang ikpo 11 fixed date bang adak pipon pelang lan ana date po bang kes stamina achik lo bang lalo June last week molam kali pulte July first week molam si labang 17 installment atangka bang ke nalitum account along nang chethabik po lapen pinika chethan ponji alam bang la anchot lo lapen nalitum kidam tang 16 installment koran sinalitum tangka ke long dun ma labang so video comment along nalitum tok ingon nilila an si long dun lapen nili ke long dun delang pura nalitum tok iktame nilista me chining tungduk lapen nalitum jong si apply ji ninghang pulte prabjin penalitum online apply ko mo kai apply bang do olo pulotang te alang nitum accept ponun edeta dukok titi lapen ala sod bangke technical stame issue det mate network stame mate servers stame down ik det titila sinalitum prabjin pen longle portal pen bank account aadhar card do pulde nalitum prabjin pen jogdon ikon laso video nalitum kan ma share on share ikon lapen video lang mi sample de liking cp ikon lapen video stame share pon iktha kar beng long ras stame pelang iknang lapen pachini iknang lapen pinya video long mal nili lans na than pon chot polas do mi thak mi kadu kave karbitish 2.0 youtube channel long kelangara do ana fans tami nili pen kardom to change your